Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Keén asó añár zati bái bondú ól, murubbi ól, hás gorí añár fordanocin maa boin ól? Acá gorí onora bekkún bála asó. Allah bekkúnore arame cánti rakók. Ze ze decót asé Allar hókum, zare ziyót raikké, zar rizuk ziyót Allah raikké mukaddor hísabe. Allah fottí zonore arame cánti rakók, hás gorí fottí decót hár duniyait soledde ekkán biyaram ziyán korona vairas. Ziyán loiyóre fura duniyai dhoror mazé. Allah añárare yíanottú mahfúz rakók, hámica Allar dhor diyan dilor mazé rakíyum, mootor kéyal rakíyum, Allah razi noóile duniyaiyó céc, akéroto céc, e hotár fikír jozba rakíyore Allar zikír fikíror mazé añára zindigi guzaribar kucíc gorim. Allah wahdahu la sharika lahu añárare hár zagar mazé mahfúz rakók, fakka iman, kamel imandar bonibálla toufik nosib formók. Amin. Tóile yián to foddin óitte Rohingya Islahi Morkozor torfóttu añárar Rohingya somajor mazé biya cádir mazé gorá zade, biya cádir mazé óde endilla kissú golot rosomor mutalleka hotábattá soli aiyér, ziín onora lagatar fúni aiyór, macállah, Allah amol goríbolla beggúnore toufik nosib formók. Aijja e silsilar mazé muktasor ekkán mouzu, añárar Rohingya somajor mazé biya cádi ónor baade bouwor muhábbot, óur óuccir muhábbot, háñla háñlir muhábbot zamair dilor mazé kúb beci ó. Tóile Rohingya hotát eén ekkán hotá mochúr asé, hoóde óur óuccir kuñir dekíle uddú ador lage, eén hoó. Muhábbotor mazé ekkebaré kuñir foijjonto ador foóñiccé ói. Mela óiye deri, muhábbotor mela. Melar mazé bekkúne háito fade fa, kuñire tuñire yó háñddi táñddi bout fa. Kuñiroré bakaida cúndor gorí melar dase mehemanore dhaikké fán dhakiyóre honó hána fina diya zade noó, tarforeó te fa. Yá beci gorí háñddi táñddi félai diya za, ittú uddá manúic no za deri. Tó muhábbotor endilla dol báñgi zagói de, dólla halot, dolor fani zafán za deri yá. Te re hoóde óur óuccir kuñir uddú ador lage, eén hoó, muhábbotor zoriya hoó de. Tóile muhábbot hoóde yián ekkán Allar neemot. Tóile cúrur mazé tuáñr bouwor muhábbot, bibir muhábbot dilot aiccé de, Rosul sallallahu alaihi wasallame formaiye, "Lan tara lil mutahabbaini mislun nikah." Hoóde nekár dóil dui cizor, dui zonor mazé muhábbot foida óde ciz, tuáñra lon no faiba, no dekíba, eén hoiyó. Yián Allar kudurotir nezam, kudurotor muhábbot. Noóile zindigi kene tikibo? Ek góror uggúa maiyafua, ar ek góror uggúa morotfua. Kibábe tikibo? Etolla muhábbot kúb beci foida gorí de. Allah añárare muhábbotor ziyán hotá asé, doroja asé, tobka asé, rasta asé, iínoré siniyóre muhábbot goríbolla toufik douk. Kiyá? Muhábbot torika hísabe goillé ebadot bone. Etolla betorika goillé duniyait nuksan, perecani, ocánti, beizzoti, akérator mazé Allar narazogi ziyán asé, yían añárar muntu aibo. Tóile ehón beci beci manúic zetará biya cádi goríba de, hás gorí noiya noiya ar yá, hás gorí noiya noiya, hoek bosór. Háñla háñli de, bouwor cóñço bái, bouwor cóñço boin, ziín háñla háñli bone. Ítarare eddúr muhábbot goré, ziyán mage yían, dula bái, maijja odda, dhoóñr odda, kúilla odda. Boin zibá kúilla, maijja hísabe dhake diri bonai dibo. Tóile ziyán niki háñla háñliye mage, yían de, no magileyó hálot buziyóre fura goré. Toi hás gorí ide kurbani, hoilla dami dami ciz ókkol de, iín kiyór zoriya? Muhábbotor zoriya. Toi nizor góror mazé cúddor bái, cúddor boin, hoórottú marum, taráttu lagedde zoruri cizottú marum. Kintu yíattún aró dhabol háñla adde háñliye far. Kiyá? Óuro farar kuñir uddú ador lage. Muhábbot nekáttu aiccé de. Tóile añár bái bondú ókkol, zetará añár Rohingya somajor mazé ze decót óuk, onora zeçé biya cádi goijjó, toi háñla háñlir muhábbot ziyán asé, yían uggúa háñlare hoddúr muhábbot goríba. Toi moul sáb ibá gono gono gail ká der, háñla hoódde yían gail no. Bouwor cóñço báiyore háñla hoi dhaka za deri, eçé Urdu walaiyó sáñla eén hoó. Te sáñla yían gailot estemal goré, bouwor cóñço báiyoreyó hoó. Te sáñliyó hoó gailot, ódode Urdu walar hotá hoiddé. Te gailot hoó, bouwor cóñço boinoreyó sáñli eén hoó. Te yían gail no, yían ekkán nam eri, bouwor cóñço bái boinaindor eén ekkán nam, ziyán cúdu banaiyé dhaki faré. Te háir, ehón onor muhábbot, onor óuror sáñte, óurir sáñte, bouwor mou, bouwor sasa, bouwor egana guccí, bouwor cóñço bái, cóñço boin, itarare hare hoddúr hon dorojar muhábbot goríba, muhábbotor tobka hísafe, rasta hísafe, hót hísafe goríba, hót sára goríba, duk faiba, perecan óibar asé. Éndilla tojrubar faa giyé. Kiyá, one onor háñla háñlire muhábbotor zoriya ítara ziín maiggé dami dami cis hábaila, luwaila, dila. Tóile ítara fottíkkán cisor mazé onottú gom lage de en no goríba, e bosór no goillé aiyér de bosór onottú ítarar ekkán hásiyot gom no laibo de en táibo. Toi forottú zai monoré buzái no faribá. Te e hotá monot raikbá de, hawar bahát kuilassó, zassó, tarro. Háñla háñli onor cúddor bái boni no faribó, cúddor boin boni no faribó. Bouwor bái adde bouwor boin boni faribó de. Kintu muhábbot ziyán asé, ziyánoré kontrol rakíba, ekká berik dóriba diriya. Ebba ador no goijjó, muhábbot no goijjó, en no. Háñlare ki ador gorá forer, e ador goríba diri. Háñlire ki ador gorá forer, e ador goríba diri. Ador háñla háñli, háñlir ador ekká atok saiyó. Ei, sai siti goríba diri. Ki nam hoó, cúddor boin, cúddor bái, ítarar zorurot táiye. Tará honódin uggúa mithái no fá, háñla háñli dami dami hoor, dami dami cis, tará ziín mage ín fura ór. Kiyal goríba, cúddor bái fut bazzi, baina bani, ín táiye. Óta hottó háñla háñli bekkín fai féle, hozzo gorá foille gorá foró. En gorí, tóile yián ekkán húb beci golot. Báiyoré ki ador goríba, háñlare ki ador goríba, boinoré ki ador goríba, háñlire ki ador goríba. Adoror tobka hísabe. Onor háñlire ador goró, boin marum no zafan. Onor háñlare ador goró, bái marum no zafan. Onor ziín egana guccí, cúddor, ziínor hók asé buli Allaye hoiyé. Te Allah añáráre sóhi ador muhábbotor ekkán ziyán limit asé, torika asé, yiánoré buzíyore ador muhábbot goríbolla, tate añárar ador muhábbot ebadot bone fán. Allah añáráre toufik nosib formok. Allah Rabbul Alamine Sura Israr 26 nomboror ayator mazé hotágin saf gorí der. Bismillahir Rahmanir Rahim. وآت ذا القربى حقه. Hóde tuñí, tuáñrar egana guccí ristadar zetará asé, ítarar hókkoré ada goró. Te háñlire dilam, háñlare dilam, bái boinoré no dilam, hók ada óiye né? No óiye. Allaye bái boinor hotá hoiyé diya. Cúddor egana guccí, zibá zeddúror hañsor, íbar heddúror hók ada goró. En hoiyé dibo. Baade, yar baador ayator mazé Allah hoódde, والمسكين, miskin ólor hók ada goró, وابن السبيل, musafir ólor hók ada goró. To kintu ze háñla háñlir bec muhábbot, bec ador, hozzo izzot baza goró fán, ebbere bái boinoré mahárum rakíyore, ítara ziyán mage ba ziyán no magile no mage, bec gorí ziyán diyore, ki nam hoó, taráre kúci goillé ya, iín fozul hossá, esraf zaré hoó, éçe bútore golibo. Tuáñr boin táigiyoi, bái táigiyoi, báina bani táigiyoi, taráttu hoto zorurot, iín fura noór, ítarattú zorurot noói baade bec bec dabol dabol far. Tóile muhábbotoré hódor baára, muhábbotor címa théliyoré logiyó goi diya. Muhábbotor dol báñgi giyé de, mela óiye diri muhábbotor. To melar hána zen kuñurudda marum no za. Ei hísabe óile diriya muhábbot. Te iín de asé fozul hossár mazé aibó. Ítarare be no diyó en no, hoddúr diya forer, ki diya forer. Aññí de añár háñlare dir, háñlire dir, añár bái boinoré dir né, ítarar honó zorurot táigiyoi né, honó hók kam no gorí, mok kam gorí né. Yían kiyal goríba diri. Allah yíanottú mana gorér, ولا تبذر تبذيرا. Fozul hórci no goijjó. Bekar hóssa no goijjó, en hoó. Allah wahdahu la sharika lahu añáráre sóhi buzíyore amol goríbolla toufik nosib formok. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.